Lopat, lopat! Lopat še, lopat, še, lopat, še, lopat, še, lopat, še, lopat! Juhu! Juhu! Njega je kar dignil, višje od hriba. Je fajn. Tu ni tako strmo pobočje, da ne bo kjer pokrilo, da ne bo spisel, ne biti preveč pobočje. To je v redu tako, ampak tako je upodarjam, da ne bo smajno kje podrevesiti preveč. Še kar dviguje, malo. Ogromna višina mora, ogromna. Veš kaj, ko vidi, da vende uživa, veš, to vaš, da ga ni strah, pa dal malo gasa, veš. Igor! Kako je bilo? Fajn je bilo. Vidi, moram mi pokazati, veš ne,